éparpillons des libertés de nuit dans un immense lit rêvé, appelé chant de la danse, de la danse. J'avais suivi ses cours de danse. Eva était devenue un peu ma grande sœur. Elle me racontait tout. Elle aimait beaucoup cette rivière. Ma vie ressemble à celle de Glahn, dans le roman de Hansun Pan, parce que je veux être libre. Une vraie gitane, pouvoir danser comme je veux, où je veux, même sur une table, pouvoir aimer quand je veux. Ça, c'est la liberté, la vie, quoi. Eva avait une personnalité complexe. Elle paraissait très calme, mais à l'intérieur, c'était un volcan. Elle s'excitait rapidement. C'était alors que tu me répondais de l'autre rive du matin à la toute fin du jour. Alors issu dans la brunante de tes regards sonnants, ton sourire d'hier s'envole et s'ouvre, ton visage renouvelé. Je connaissais Adam de loin. Il était jamais venu me parler encore. Ce jour-là, il s'est lancé. Et bien, j'ai dû lui sourire, hein, probablement. Tes yeux m'ont pleuré, ta bouche est ouverte, tu espérais comme un baiser. Venu trop tard, venu trop tard. Mon élève en danse était d'origine norvégienne, comme moi, mais pas une gitane. Par contre, elle rêvait d'avoir cet esprit de liberté. Je l'ai tout de suite appelée Freya. C'est la déesse de la fertilité chez les Vikings. Et Adam, c'était alors que tu m'appelais d'une autre vie. Du matin à la fin du jour, alors issu à l'aurore, de tes regards prenants, ton rire d'été éclatait lourd, de ta gorge déployée, comme des éclairs à l'oreille. Adam voulait savoir où elle habitait, et elle lui a indiqué l'endroit, la maison d'une cousine gitane. Mes yeux ont brillé, tes yeux se sont fermés,
tu t'offrais pour un baiser. Tendu trop tôt, tendu trop tôt. J'étais intriguée et perplexe. Je pensais consulter les runes, qui est une vieille méthode de divination des Vikings que j'ai adoptée parce que ça me parle personnellement. C'était alors que tu m'écrivais à l'encre vive. De midi à la méridienne, or issu de ta plume, des regrets étonnants. Ton rire aujourd'hui giclait comme une ancienne. Adam cherchait à la voir au centre-ville, où elle avait ses habitudes, et de son côté, elle faisait de même en voulant le surprendre. Cette étrange amie, Freyère, était une personne très timide. Je le voyais par le fait qu'elle regardait par terre quand on lui parlait. Tes yeux se sont roulés, tes mains blanches se sont gonflées. Tu t'es allongé en gitane animée. Venu trop tard, venu trop tard. Je voulais pas qu'on nous voie ensemble. Et pourtant, chacun de notre côté, sans se le dire, on se cherchait dans les lieux publics. On avait peut-être peur de se rejoindre. Et Adam, c'était alors que tu me lisais aussitôt. Du midi à la méridienne, mes mots battus sur l'enclume de la forge des amants apaisaient quelques peines sur tes épaules douces par le désir qui s'égaye. Eva savait que le magasin de produits écologiques appartenait à la femme d'Adam. Parfois, Adam s'y arrêtait pour voir les objets qu'elle proposait. Tes yeux se sont perlés, ton jean s'est enflé, tu te tenais comme un bélier. Couru trop tôt, couru trop tôt.
Quand on voulait se retrouver, être en paix, pour penser, pour rêver, on avait choisi les 3 mêmes endroits. La rivière, le pont et une plage spéciale. C'était alors que tu me retisais des invectives sur la fin de la veillée. Alors issu de ta lune, les rêves persistants, et ta ligne de tir de demain devient tirée, ton sein exalté par le désir de sommeil. En fait, Freya avait un look bien plus scandinave que moi, qui suis la brune gitane. Elle avait une chevelure blonde, presque blanche, que je lui enviais gentiment. Tes yeux se sont baissés, tes cordes se sont creusées, tu tanguais comme une délaissée. Venu trop tard, venu trop tard. Adam ne montrait pas ses sentiments. Très calme, un peu sérieux pour son âge. Quoiqu'il se tenait à la salle des billards. Et Adam, c'était alors de mes blessures je bruissais, du couchant à l'avant-nuit, issu de vieilles morsures. Or, pêle-mêle mes pensées, libre et rebelle, sur des larmes m'envoûtait, mon corps emporté par le zéphyr d'un miel futur. Mes yeux m'ont scié, mon souffle s'est entamé, je dansais comme une calée. Venu très tard, venu très tard. J'ai su qu'il avait joué au billard avec une jolie serveuse, aussi jeune que lui. Oui, j'avoue que ça m'agaçait un peu quand même. C'est maintenant, tu rédiges une ici, de minuit jusqu'à la pointe du jour. Alors issu de tes rues, les signes délirants
veille. Les gens du voyage ont des prémonitions, mais ils se servent d'objets pour les guider. Recueilli une fois versé, tes yeux ont brillé. Maintenant que tu oses, tes lèvres se sont écloses. Venu ce soir, venu ce soir. Eva adorait le cinéma. Elle rentrait littéralement dans le film. Il ne fallait même pas lui parler pendant qu'elle regardait le film. Et Adam, c'était alors, tu enlaçais mon message. De minuit à la pointe du jour, lettre issue de mes rues, rêverie d'un survenant. Pour guérir en ce jour où se pulsait ta tour, cette tige au rouge lotus s'étire et s'éteint. Freya et moi sommes devenus très proches. Je lui confiais tout. Et elle ne portait jamais de jugement sur mes élans de liberté. En fait, je pense qu'elle en était admirative. Accueillie une fois dressée, tes yeux se sont embrasés. Maintenant que tu apposes dans ma cire d'Ève ton seau rose, reçu ce soir, reçu ce soir, reçu ce soir, reçu ce soir. Finalement, quand il est venu me rejoindre chez ma cousine, il a enlevé son t-shirt avant même de rentrer dans la chambre. Et après, quand tout était calme dans la maison,
j'ai proposé de remplacer le billard par l'interprétation des runes. Ça le fait sourire, vraiment. Nous éparpillons des libertés de nuit dans un immense lit rêvé, appelé chant de la danse, musique clignotante qui creusait des terriers ivoirins dans nos cœurs allègres, rythme grignotant d'éternité. Que nos soubresauts et nos transes ranimaient de tambour en tambour, mêlant nos enfances et l'été, sans plus d'effort que les touches noires et blanches d'un grand piano cristallin. Nous éparpillons des libertés de nuit dans un immense lit rêvé, appelé chant de la danse, chant de la danse, mêlant nos enfances et l'été sans plus d'effort.